sembah kita. Pujilah Man Raja Gereja bangsa Doni Kerina. Haleluya, haleluya, bangsa Doni Kerina. Puji Raja kekalengan, Tuhan sinebus kita. Banalah si persembahkan rina kegeluhan ta. Haleluya, haleluya, rina kegeluhan ta. Majuah man bandu kerina kam warga GBKP Ijapape ringan. Jumpa kita kibas renungan 5 menit pagi-pagi warienda. Ope si benakan renungan ta, mari kekelengan Tuhan raduras kita artoto kita. Bapa si mada perkuahate bujur Tuhan, ngatakan bujur kami, golokon kami warira pagi-pagi enda, bas kam nari, kam si masuk-masuk kami, mentasi kegiatan kami sada warienda Tuhan. Ope lakukan kami kerina kegiatan kami, hati kami ngoge katandu. Ngaranalah kam Bapa, ibas Yesus kami gortoto. Amin. Kekelengan Tuhan, renungan 5 menit tadi besar pagi-pagi anda, ibuat ibas 2 Korinti 10 telu ayat 10:4. 2 Korinti 10 telu ayat 10:4. Lias ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengan dibata, kerembakan kesaksi badia, raskam krina gelah. Sehijenda pengogen kata dibata. Kekelengan Tuhan, enterem kita reh artoto man Tuhan, tapi alumaba pusuh simbrat, tapi latih lelah. Idarat tempat-tempat kita teridah cirem, tapi ibas pusuh ta demkel alu kecemasan, alu perasaan kecewa, perasaan gagal begepe mungkin lid bas kita si kelungunan. Mungkin lid kita si megikan renungan enda, labau kita termasuk kalak si ipahami keluarga anta, lah kita irgai basingan terdahin, entah diam-diam gom kita kebenen semangat geluh. Ayat warir pagi-pagi dan ingatkan man banta, maka Tuhan si tuhuna gejapkan kebutuhan pusuh ta simbagasna. Ikatakan ibas-ibas Indonesia kasih karunia Yesus Kristus. Dan ngatakan sama kita ia lokan labo arkitekan kita sempurna, tapi arkitekan Tuhan engkelengi kita. Secara psikologi manusia megahati kelenganan nami kaisi katakan kelelahan. Arkitekan ia harus lalap megegeh kata wari paksa pe. Ia ituntut guna megegeh, ituntut guna berhasil, ituntut guna menyenangkan enterem jelma. Tapi warienda kata dibata ngatakan maka kampe ku kelengi, amin gia gejabdu maka kamla megegeh. Dengerana karena kekelengan Tuhan mereken perasaan aman bas pusuhta. Enterem kelekala anggeluh ibas tep-tep wari alu kebiaran nandangi masa depan. Enterem kelekala anggeluh alu ngalakan penolakan. Tapi kekelengan Tuhan rebahan pusuhta datken ingan tertande bersandar ngatakan maka kita labo erdalan sisada. Persekutuan Roh Kudus nina ngatakan sama maka Tuhan hadir nemani perbeben pusuhta, kesah si badiam pegegehi kita si gelisah, entah sangana kel kacau pikiran ta, kesah si badiam mereka damai, kesah si badiam mereka kenyamanan bas pusuhta asum ICP lah ngangkai kita. Pagi-pagi enda ikatakan maka Tuhan lah saja perdiatekan kita, tapi pe pusuhta ras jiwa anta.
isampatina kita tahan, ipulihkenna kita, ipegegehina kita. Barang-barang besada wari enda kam, de malu semangat dalam igeluhundu, de malu kemala menate, janah damai sejahtera sirna bas Tuhan, tetap nemani kam kerina. Mari kekelengan Tuhan, ras kita toto. Bapa si mada kuasa, megati kal pusuh kami dem kelelahan batin. Mungkin benarkan kami pada pagi-pagi yang alu perasaan lelah. Tapi kami Tuhan, kuasandu, kesasi badiandu, pegegehi kami, mentasi warienda. Bujur Tuhan, ibas Yesus kami ngorototo. Amin.